Dewan Kesenian Kota Banjarmasin meminta dukungan wakil rakyat di DPRD Banjarmasin lantaran Kota Seribu Sungai ini akan mengambil bagian sebagai tuan rumah gelar Aruh Sastra se-Kalimantan Selatan tahun 2023 mendatang. Aruh Sastra tahun 2022 akan digelar di Kabupaten Tanah Laut, sedangkan tahun 2023 mendatang akan diadakan di Banjarmasin. Dewan Kesenian Banjarmasin meminta dukungan wakil rakyat di DPRD Banjarmasin lantaran Kota Seribu Sungai ini akan mengambil bagian sebagai tuan rumah gelar Aruh Sastra se-Kalimantan Selatan tahun 2023 mendatang. Ini terungkap wayah rapat dengar pendapat di ruang Komisi 4 DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Senin, 31 Januari 2022. Kota Banjarmasin jadi tuan rumah. Nah, kemarin waktu di Balangan bulan November. Ketua Dewan Kesenian Banjarmasin Hazriansyah wayah ditakuni Prima TV memedahkan, Aruh Sastra tahun 2022 akan digelar di Kabupaten Tanah Laut, sedangkan tahun 2023 mendatang akan diadakan di Banjarmasin, sehingga dalam kurun waktu sekitar 2 tahun sebelum pelaksanaan, Dewan Kesenian Banjarmasin melakukan audiensi dengan pemerintah kota terkait kegiatan Akbar Seni Sastra ini wan mendapat sambutan baik oleh Wali Kota Banjarmasin. Hazriansyah menyatakan meminta dukungan pula pada DPRD Banjarmasin wan pemerintah kota terkait dengan anggaran nang diperlukan sekitar 1 miliar rupiah. Aruh Sastra itu rutin milik provinsi, tiap tahun bergulir di tiap kabupaten kota. Terakhir tadi Balangan, 2002 kena di Tanah Laut, 2023 Banjarmasin. Itu pendananya dari Pemko juga? APBD, biasanya? APBD daerah. Aja lah. APBD. Apa aja acaranya biasanya, Nanaron tadi ada sampai ke luar negeri juga? Acaranya selain ada seminar, ada lomba, kita kadang ngundang narasumber dari Jakarta, Jogja, dan seterusnya, sampai kita kadang-kadang ya bikin kegiatan ngundang kawan-kawan juga yang dari Brunei, dari Malaysia, dari Singapura. Itu ya ini semacam silaturahmi lah sastrawan. Tidak hanya lokal tapi nasional, bahkan internasional lah. Kira-kira dananya sampai siapa tuh? 2 tahun apa 3 tahun yang lalu aja kan Kotabaru itu mungkin sampai 600-an kan, berarti harusnya di atas itu, jauh di atas itu lah. Jadi ibaratnya cuma 1 miliar lah ibaratnya. Ya minimal segitulah kan, bisa dibantu gitu lah. Apa kalau kita ini ibu kota provinsi nih, supan kalau sampai kada kegiatannya kurang lebih aja lawan buhan daerah gitu. Kada bisa bercontoh. Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin Nor Latifah menyatakan sangat mendukung dengan adanya gelar Aruh Sastra nang saban tahun secara bergiliran diselenggarakan di kabupaten wan kota di Kalimantan Selatan ini. Sedangkan terkait dengan permintaan anggaran, maka politisi Partai Golkar ini meminta pengurus Dewan Kesenian Banjarmasin untuk menyerahkan rencana anggaran belanjanya terlebih dahulu, sehingga memudahkan dalam mengajukan pada pembahasan di APBD perubahan nanti. Ya, mereka sudah menyonding, memberitahukan ke kita bahwa nanti akan mengadakan event se-Kalsel lah dan menjadi tuan rumah untuk Kota Banjarmasin di tahun 2023. Ya, seyogianya kita dari Komisi 4 sangat mengapresiasi dan mendukung. Untuk terkait dengan anggaran, kami minta RAB-nya dulu, nanti apa saja yang diperlukan, dan ini menjadi bahan kami nanti untuk bisa meneruskan ke bagian apa, badan anggaran. Ketika memang event ini bisa berdampak positif untuk Kota Banjarmasin, apalagi dari daerah-daerah, kabupaten kota yang ada di Kalsel, seumpamanya bisa berkunjung ke Banjarmasin, ini kan menjadi nilai plus juga untuk Kota Banjarmasin. Secara tidak langsung juga bisa menambah PAD Kota Banjarmasin, kemudian juga kita bisa memperkenalkan khas-khas yang ada di daerah kita.